bacut cit. Tamah teungku lagèe nyan cit. Bak gob aku peugah bèk takot keuinong macam tu gajah kuda ni kita beli surga istri bertapak kaki suami, kamoe keu lagèe nyan kan. Mesti suami keras, mesti suami didik istri, atau kamoe woe rumoh lagèe nyan cit. Lagèe nyan lah. Dat kamoe karat tinju abah inoe abéh. Makajih nyoe agak-agak gasa pih, oh, maklum-maklum. Cuman lôn kalon, lôn deungoe-deungoe ibu bapak, ya. Lôn deungoe-deungoe nyoe, lôn deungoe-deungoe. Beutôi ngon hana nyan hom cit. Meunyoe bak teumeunak, oh, talo kamoe idéh. Daerah tanyoe timu meutanom dak cara teumeunak. Lam aneuk até tanyoe ilok. Mainan leubeh biu. Tapi insya Allah mudah-mudahan tanyoe kon ureueng teumeunak. Jangan biasakan teumeunak, boh. Baik di media sosial ataukah di rumah tangga kita sendiri. Pakon? Karena peubiasa nyang tapeubuet kakak, peubiasa nyang tapeuteubiet lam lidah tanyoe nyoe, bang. Kebiasaan nyan yang akan jiteubiet di ketika kita sakaratul maut. Meunan. Nyang biasanya, meunyoe tanyoe teuga, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Insya Allah ketika saboh-saboh teuk nafah. Ketika malaikat Izrail ingin membawa kita kembali menghadap Sang Pencipta kita, insya Allah lidah kita secara spontan ketika itu akan mengeluarkan, "La ilaha illallah." Meunan. Tapi meunyoe biasa teumeunak, nyan watèe saboh-saboh teuk nafah, nyan iteubiet. Agak nyan. Jadi mati. Jadi peue nyang biasa bak lidah nyan diteubiet. Jaga baik-baik. Lidah itu kecil bentuknya, tapi besar akibat yang ditimbulkan oleh lidah itu sendiri. Meunyoe lagèe tajaga lidah, dunia akhirat tak akan pernah kita selamat. Ya kan? Saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibatnya. Padit ramé ureueng beungèh keu tanyoe kakak ngon sabab hana tajaga lidah. Betapa banyak orang lain hancur martabatnya dengan sebab lidah geutanyoe. Keluarga hanco, inong ditinggai lakoe, lakoe ditinggai peurumoh ngon sabab lidah. Lidah. Bahkan, seorang ustaz, sidroe teungku, sidroe teungku tak akan bermanfaat ilmunya dalam kalangan masyarakat karena tak pandai menjaga lidah. Maka jih, lidah nyoe kakak sangat tergantung selamat tidaknya kita ketika sampai di akhirat nanti. Maka kheun lé Nabi meunoe, "Salamatul insan fi hifdzil lisan." Selamatnya seorang manusia tergantung bagaimana cara dia menjaga dan mempergunakan lidahnya ini. Nyan meunan. Ramé tanyoe tamong nuraka ngon sabab lidah. Amal tanyoe le, lidah pih tanyoe mubuet baban buet ju. Ha, meunan ya. Jadi, seiring momen tanyoe memperingati Muharram, tahun baru Islam nyoe, dak jeuet kakak ibu, jaga lidah. Hijrah kita daripada babah mupép-pép nangkanyoe, dak jeuet beukureueng mupép-pép. Meunyoe lakoe teuga teumeunak, tinggai peugah bak lakoe, "Bèk teuga neuteumeunak, neuteumeunak watèe keuneuk maté singoh." Dah lah ya? Ha, ka. Nyoe ka tamulai kakak ibu. Nyoe tamulai ju, boh. Nyoe sabab nyoe hana trép malam nyoe. Nyoe poh 11.30 bèk na lé manusia inoe. Ka tawoe mandum, insya Allah. Ka tawoe mandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Salah satu tahun atau bulan di dalam Islam yang paling mulia di sisi Allah, yaitu disebut dengan bulan Muharram. Banyak kejadian-kejadian yang terjadi pada nabi-nabi sigohlom tanyoe ibu bapak sebelum Nabi Muhammad, itu terjadi di bulan Muharram. Bahkan amal ibadah di bulan Muharram ini dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seudeukah tanyoe bak buleuen nyang laén berbeda dengan seudeukah bak buleuen Muharram. Puasa tanyoe bak buleuen laén jauh berbeda dengan puasa kita di bulan Muharram. Menyambung tali silaturahmi, tameugöt-göt sabe-sabe geutanyoe, itu sangat jauh pahalanya dibandingkan dengan bulan-bulan yang lain. Meunan. Jadi, oh, na Bapak Babinsa? Oh, Lakée meuah Pak Tuwo kata-kata penghormatan. Lôn tuan hormati Bapak Babinsa yang ka hadir, Bapak Babin Kamtibmas mungkin juga hadir, yang lôn tuan hormati, segenap unsur Muspika yang ka hadir yang sangat lôn tuan hormati. Lakée meuah Pak teulat, hana lôn teupeue geuhnyan. Dan lôn deungoe bak Pak Keuchik nyoe hana cit. Lôn kon tutok Pak Keuchik. Dah lah ya. Jadi banyak amal-amal yang dilipatgandakan oleh Allah. Pernah satu kejadian, nyoe malam nyoe cerita-cerita nong nyoe. Bercerita aja kita ya. Mudah-mudahan jadi iktibar dan pelajaran bagi kita nyoe untuk meniti hari yang lebih baik masa yang akan datang. Ada satu cerita terjadi pada suatu ketika di sebuah kota Arai. Ya. Na saboh kota yaitu disebut dengan kota Arai. Kota Arai nyan, hana tatupat, hantom tajak. Di pinggiran kota Arai itu ada seorang yang hidup dalam satu keluarga yang miskin. Luar biasa miskinnya. Mita beungoh untuk keucot uroe. Mita cot uroe untuk bu seupôt. Malam istirahat ibadah kepada Allah, kemudian beungoh teubiet mita untuk keucot. Setiap harinya demikian. Hana harta yang geusimpan. Hana harta yang geusimpan. Jadi suatu ketika bak saboh beungoh, saboh keluarga nyoe, istri, suami, anaknya bertiga. Lhée aneuk geuh nyan, mantong ubit-ubit. Mantong ubit-ubit. Biasa tanyoe meunyoe hana péng le aneuk, cit ka biasa geuh nyan. Meunyoe kaya miet aneuk, ka lagée nyan kan? Tanyoe meunyoe kureueng mampu biasa cit ramé aneuk tanyoe. Bak tanyoe peudoman peue le aneuk le raseuki. Seubeutôi nyan beutôi. Mai lôn ramé aneuk teungku, tujoh teungku aneuk lôn, tapi hana cit raseuki teungku. Raseuki nyan kakak kon cuman péng. Bukan cuman materialistis. Sehat tanyoe nyan raseuki. Aman tanyoe lam rumoh tangga raseuki. Mangat tajak bak dakwah lagée nyoe raseuki. Mangat teungeut di rumoh nyan raseuki. Itu rezeki. Banyak orang-orang kaya yang dilebihkan harta oleh Allah Subhanahu wa Taala, tapi teungeut hana mangat. Poh 8 geuéh, poh 12 gohlom teupet mata. Itanyoe nyang kureueng hareuta, poh 8 taéh, poh 7 ka meurujoh-rujoh ié babah. Ka mangat-mangat, hana beban pikiran. Tak ada beban mental, hana beban pikiran. Jadi itu sehat. Jadi ada tiga anaknya. Dia masih muda. Bak saboh beungoh, saboh beungoh, dia bekerja. Keureuja, jak mita keureuja, mita keureuja. Ternyata bak saboh uroe nyoe ngon takdir Allah, kakak abang, dia tak mendapatkan pekerjaan. Hana iteumé keureuja. Ya, jak mita keunoe hana keureuja, mita keudeh hana keureuja, mita keunoe hana keureuja. Maka jih, nyoe ka biasa nyoe, woe ayah magun. Meunyoe hana woe ayah, hana magun. Mang hana beulanja. Akhirnya tengah hari itu pulang, cot uroe woe ayah tanpa membawa apa-apa. Hana keureuja. Hana membawa apa-apa, tak dapat uang. Aneuk nyang lhée droe nyoe kakak ibu dari beungoh nyan ka mulai deuk sampai cot uroe preh ayah. Adek, adek, halo, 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 halo. Hei, oi. Hui. Oi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hei, ujoe mita teumpat laén dek jak meu'en jeuet. Bèk inan. Jeuet. Ujoe mita teumpat laén. Soe po aneuk lé? Ujoe mita teumpat laén, ujoe mita teumpat laén lé, dek. Cuba lé, nyoe teungoh kupeurunoe mak awak nyoe siat. Ateuk ka iwoe. Ujoe, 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 jak bak mak maséng-maséng ju, jak bak mak maséng-maséng ju. Pakat mak woe nyoe leubeh mangat ju. Cuba lé. Huh. Ya, aneuk miet, malam nyoe cit uroe raya Cina ai. Hantom meurumpok malam ngon-ngon, beungoh tapi. Apa? Dah. Watée woe ayah watée nyan, ketika ayahnya pulang tak membawa apa-apa, aneuk miet deuk. Dia tak bisa kompromi. Meunyoe tanyoe tuha deuk jeuet tajép ié. Meunyoe tanyoe tuha deuk mantong ék tateun. Tapi nyoe aneuk miet usia 3 tahun, 5 tahun, 7 tahun, mana bisa menahan lapar. Meujimoe teu aneuk nyoe jimoe. Mak, bu mak, kalau bahasa tanyoe, mak deuk that lôn mak, kheun lé si adék lagée nyan cit, adék deuk cit mak, pajoh bu mak, pajoh bu mak. Mak ayah hana, makna jih hana geuteumé sapeue watée nyan. Akhirnya ibu bapak jipatuh-patuh, kemudian dirayu-rayu lé mak watée nyan, "Nak, eunteuk seupôt kadang na raseuki ayah, cok uroe nyoe jieb ie lé." Ie. Air putih. Aneuk nyoe kareuna hantom jipeungeut lé ureuëng chik, ipatéh. Hantom ipeungeut. Aneuk meunyoe ka biasa tapeungeut kakak, han ipatéh lé kheun tanyoe. Nyan tanda dong. Aneuk tanyoe ka biasa tapeungeut nyan. Nyoe peureulée ingat nyoe. Untuk supaya anak kita jangan menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang, sekecil apapun kita orang tua jangan pernah membohongi mereka. Itanyoe kadang supaya aman aneuk bék jimoe tapeungeut. Ka iem ju, ka iem ju, eunteuk tabloe bakso. Iem. Eunteuk tan cit tabloe. Malam imoe, eunteuk ngoh beungoh tabloe bajée. Tan tabloe. Itu sama artinya kita sedang mendidik anak untuk menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang. Jaga baik-baik. Kalau seandai jih na umpama jih lagée nyoe, neuk ka iem. Meunyoe na raseuki ayah, insya Allah singoh beungoh yah bloe keu kah bakso. Meunyoe na raseuki bloe, meunyoe hana memang hana. Meunan, jangan pernah kalian membohongi anak kalian sendiri. Meunyoe han tanyoe keunong peungeut watée rayeuk aneuk singoh. Nyan ingat beugét nyan. Jadi aneuk nyoe bunoe terdidik oleh ibunya. Tak pernah dipeungeut. Nak, ka jieb ie lé meutuwah, dang-dang na raseuki ayah kah. Gét, ijieb ie aneuk, ban lé jieb ie aneuk, troe. Aneuk nyang paleng ubit ituleueng lé mak, ka jieb, ka jieb, ka jieb, ka jeuet mak ka tamah biôh teuk mangat iteun keu seupôt teuk. Jieb. Jieb. Akhirnya minumlah ketika itu anak. Sore hari, setelah zohor, ayah nyoe bunoe beurangkat jak mita keureuja lom. Ngon takdir Allah kakak, ternyata rezeki tak berpihak kepadanya, juga tak menemukan rezeki. Hana meurumpok péng, hana meurumpok ruti. Watée nyan woe ayah karab meugreb, aneuk cit ka teupreh ruti nyang dipuwoe lé ayah. Tapi tak ada. Tak ada. Meujimoe lom aneuk, jimoe-jimoe aneuk lam keuadaan deuk. Watée dimoe aneuk nyoe keuh, ayah dengan ibunya memandang bandua. Mak kalon bak ayah, ayah kalon bak mak sambil menguraikan air mata karena sayang kepada anak yang sedang menangis. Tanyoe ék tateun bang kakak, tapi meunyoe takalon aneuk tanyoe deuk sang hom, na teutuho taju ya. Mo hana na beungéh inong nyoe keu lakoe teungku? Han. Meunyoe inong tanyoe bang lagée nyoe deuk aneuk, rasa lôn, rasa lôn. Nyoe rasa lôn. Dak hana tong gas kompor gah, dak hana kompor gah umpama jih nyang beulangong ateueh ulée tanyoe ék. Meunyoe inong tanyoe. Tapi ini tidak. Terlalu redha dia dengan keputusan Allah. Istri mempunyai agama, suami juga demikian. Na agama, toe ngon Tuhan, redha dengan keputusan Allah. Istri ini sadar, lakoe lôn cuman wajéb usaha, tapi tak wajib untuk mendapatkan. Usaha nyang wajéb bak lakoe lôn, teuntang teumé ngon hana teumé, nyoe hak prerogatif daripada Allah nyang geujok bak lakoe. Sadar betul istrinya itu. Itanyoe kakak meunyoe tem sadar lagée nyoe, aman lam rumoh tangga. Dan perlu kalian tahu, nyoe kakak-kakak, ibu-ibu, adik-adik nyang ban-ban meukawen. Kami suami kalian, bandum kamoe lakoe nyoe hana ingin awak nyoe lagée nyoe. Kamoe ingin cit awak nyoe beubahagia lagée gob. Kamoe ingin cit lam até kamoe awak nyoe nyoe kon beupakée skincare, beuputéh, beugleh. Watée kamoe woe hana yo kamoe kalon. Galak cit kamoe lagée nyan. Kamoe galak cit awak nyoe beu-ék moto sigoe ngon kamoe lagée inong gob imé ngon moto. Galak kamoe, cuman apalah daya, rezeki belum memihak kepada kami. Saba ilée awak nyoe, dang-dang kamoe mita. Sampai pajan teungku? Sampai meuteumé. Meunyoe hana meuteumé, preh maté. Tagantoe laén lagée nyan. Dang-dang nyang dang-dang, dang-dang. Hana agam nyang brok akai, hana inong nyang brok akai, mandum gét akai. Ha? Peulom tanyoe inong. Ilang sa tinggai. Gét mandum. Dah itu. Watée ka imo inong dikalon bak lakoe, lakoe mo ikalon bak inong, peugah bak aneuëk lé lakoe, ini janji seorang ayah tapi belum tentu pasti akan dapat ditepati. Tapi karena rasa sayang keu aneuëk, watée nyan ayah peukheun bak aneuëk, "Neuk, malam nyoe ka jieb ie ju ilée." "Ayah, ka beuténg pruet lôn dari beungoh, bunoe kujieb ie, Yah." Kon lagée nyan, Neuk. Malam nyoe ka jieb ie ju ilée, singoh beungoh yah bloe daging keu awak kah, yah bloe ruti keu awak kah, yah mita bu keu awak kah, yah mita susu awak nyoe saboh-saboh, susu kotak. Kalau bahasa nyoe es krim. Lôn bloe es krim, yah bloe es krim awak nyoe saboh-saboh. Aneuëk karena lagée nyoe tergiur. Watée nyan jieb ie lom aneuëk, jieb. Aneuëk nyang tulok cit ka mukab-mukab jieb ie. Ikarak cit ju jieb, jieb, jieb. Akhirnya ibu bapak karena terlalu kenyang dengan air, poh 9 malam teungeut ban lé. Mak ngon ayah item teungeut. Watée ka teungeut ayah nyoe keu aneuëk nyoe, geutanyong lé mak, itanyong lé mak watée nyan, lé inong. "Bang, emang na singoh beungoh, Bang, nyang Bang peujanji bak aneuëk? Nyang Bang kheun bak aneuëk na, na singoh beungoh, ka pasti?" "Hom." Kheun lé lakoe, "Hom." "Ma pat reuncana Bang jak mita singoh beungoh ruti? Pat reuncana Bang mita daging singoh beungoh? Pat Bang cok péng bloe es krim?" "Hana kutupat." "Man jadi keupeue cit Bang janji bak aneuëk lagée nyan?" "Han ék kuteun lé. Weueh that kalon-kalon. Kameudoa mantong beuna raseuki lôn singoh beungoh." "Gét, Bang, taéh ju ilée." "Éh, na item teungeut, ma pat teungeut, deuk." Éh, malam nyan iseumike, iseumike, ayah nyoe iseumike, nyoe ho singoh beungoh kujak mita keureuja. Soe lôn jak lakée bantu untuk supaya bagaih meuteumé nyoe aneuëk ipreh. Meunyoe lôn keureuja cok uroe. Nyoe meunyoe lôn lakée bantu ilée, kadang beungoh ék meuteumé, bakso. Akhirnya teuingat kheueh, menutup rasa malunya. Dia bukan seorang peminta, dia bukan seorang pengemis. Dia tak pernah berhutang kepada orang lain. Jipeuteun habéh-habéh gaih ata nyan. Iji dipreh mantong daripada pemberian Allah Subhanahu wa Taala dengan seraya menjemput dengan usahanya. Akhirnya karena sayang keu aneuëk, teuboh rasa malée. Teuingat peue watée nyan? "Ya Allah, nyoe singoh beungoh lôn jak bak raja. Mungkin bak raja kadang meunyoe lôn lakée biôk geutem bantu. Kalau istilah tanyoe, lôn lakée daging meusikilo, lôn lakée breuh meusiarée, lôn lakée péng 20 rubée." Daging sikilo, breuh siarée, péng 20 rubée. 20 rubée untuk bloe es krim. Akhirnya tidurlah. Selesai salat subuh, jam 7 pagi itu berangkatlah dia ke istana raja. Raja nyoe kaya luar biasa. Luar biasa kayanya. Nyoe juga pelajaran abang-abang lôn nyang na kaya geubri keutitipan harta lé Allah Taala, bang. Bagi abang-abang lôn nyang na pangkat dan jabatan yang Allah titipkan kepada kalian, ada masa-masanya Allah akan menguji kalian tanpa kalian sadari. Ada masa-masanya. Dah. Adik, poh 7, poh 8 trok bak pintoe gerbang rumah raja, istana raja. Di sana ada satpam, satpam. "Assalamualaikum, Pak Satpam." "Waalaikumsalam." Satpam kon lagée nyan jih. Jih beumeuagam nyoe satpam, nyoe lagée lôn han jih keu satpam. "Malam. Lôn keuneuk meurumpok ngon raja siat, jeuet, Pak Satpam?" "Han jeuet." "Nyoe peunteng that." "Adak peunteng han jeuet. Ka geuamanah lé raja bak lôn, hari ini raja tak boleh diganggu. Titik." Ipeutoe aneuk muda nyoe bak satpam. "Dek, dek satpam. Aneuk lôn dari baroe beudeuk sampoe uroe nyoe gohlom pajoh sapeue. Ka lheueh lôn useuha, lôn jak keureuja, lôn jak jeumput raseuki daripada Allah, tapi Allah belum berkehendak rezeki itu untukku. Untuk kutôb deuk aneuk lôn bék sampoe meulinggai aneuk ngon inong lôn di rumoh. Lôn keuneuk jak lakée sumbangan bak raja biôk sikilo daging, siarée breuh, keumudian péng 20 rubée. Tabi idin, wahai aneuk muda, lôn tamong." Ban jideungoe lé satpam nyoe watée nyan aneuk, masalah aneuk, aneuk nyang deuk, tijoh ie mata satpam. Sabab satpam nyoe na cit masalah. Tanyoe meunyoe na masalah gob, na masalah tanyoe, teuingat tanyoe. Cuman satpam nyoe masalah kon aneuk, gohlom na inong. Teungoh peusapat jeulamé. Uma, Pak, meunyoe teukeudi nyoe peumasalahan, Pak, seubeutôi jih hanjeuet kutunda, Pak. Meunyoe na péng lôn, Pak, kujok péng lôn, cuma lôn hana péng, Pak, ka kupeusapat keu jeulamé. Meukawen lôn gohlom. Tapi hana peue, Pak. Pangkat dan jabatan sebagai taruhannya, Pak. Tubuhku sebagai taruhannya. Lôn jak meurumpok ngon raja ilée. Walaupun lôn dipecat uroe nyoe, nyang bapak teutap musti meurumpok ngon raja. Terima kasih, meutuwah. Gét, Pak. Pak preh nyoe. Berangkat satpam kepada raja. "Tuan raja, na jamé i luwa." "Kon ka lôn peugah bak lôn han meurumpok ngon jamé?" "Kon meunan, Tuan Raja." "Kiban cit?" "Aneuk dari barô ka deuk, Tuan Raja, lôn hana péng, meunyoe na péng lôn kunak jok bak nyan. Talakée bantu biuk sumbangan dari raja." "Meunyoe nyan yue tamong ju keunoe." Yue tamong ka, Pak. Alhamdulillah ka geuyue tamong. "Tamong, Pak. Nyan insya Allah na teuh, Pak. Tamong, tamong. Tamong." Akhirnya berdiri depan raja. Tanyoe ureuëng hana nyoe dong ikeue ureuëng rayeuk kong gura. Ha, lagée nyoe. Lagée nyoe. Lagée tanyoe meurumpok ngon bupati, meurumpok ngon gubernur dong. Beda ngon ureuëng nyang ka meuturi ngon bupati. Meunyoe hana meuturi dong, katanya, "Soe lewat kalon." Hana pagi. Cit hana, hana dijeuet. "Kamu yang ingin bertemu dengan saya?" "Beutôi, Tuan Raja." "Peue na peureulée lôn bantu?" "Tuan Raja, ilôn aneuk lôn deuk." "Hana payah kaceurita lé, kali ceurita satpam." "Gét, Tuan Raja." "Nyang peureulée kah peue?" "Nyang peureulée lôn, Tuan Raja, breueh siaré daging sikilo, péng 20 rubée. Mudah-mudahan Allah ketuk hati raja untuk memberikan sumbangan kepada lôn tuan." "Oh, nyan. Siaré? Sikilo? 20? Gét nyoe. Nyoe teungoh sibuk dak lôn. Eunteuk cok uroe ka balek keunoe. Cok uroe eunteuk ka balek, ka cok ka woe ju. Man dak jinoe dak ka puwoe, eunteuk cok uroe cit tagulée inoe ka. Ka balek ju lé." Akhirnya ka seunang até nyoe cok uroe ka na puwoe. Hana iwoe u rumoh sabab aneuk dong bak pintoe preh ayah woe ka deuk dari barô. Meu'en ngon satpam meunan, cerita-cerita ngon satpam, cerita ngon satpam. Meunan cok uroe tamong lom. "Tuan Raja, nyang beungoh bunoe, nyang toh. Daging sikilo péng 20 geubreueh siaré noe Tuan Raja, yue balek cok uroe lah mak tuwoe lôn. Eunteuk seupôt ka balek. Aneuk lôn deuk Tuan Raja. Angkeu lôn teungoh sibuk tak eunteuk seupôt ka balek." Gét. Jak. Teubiet u luwa. Kalon lé satpam, "Kiban bang, na meuteumé?" "Raja cit sibuk bang, cit u'ot that sibuk. Kadang meujih han teumé pajoh bu bang." Ibela cit lé satpam nyoe. Kadang-kadang meugét nyan hana geuteumé pajoh bu kadang. Nyan ié ada kursi ai toh ju, hana teumé toh bak WC lé. Karat di, mang hék. Akhirnya ibu bapak, setelah asar, keuneuk tamong aneuk muda nyoe bunoe lam rumoh raja, raja teubiet. Kalau istilah tanyoe jinoe ngon moto. Kalau dilée kon ngon kuda. Teubiet ngon moto, geupeuteun lé aneuk muda nyan lé ureuëng nyoe bunoe nyang gasien bunoe bak pintoe geureubang. "Raja, nyang ata seupôt nyoe Tuan Raja toh, pat janji raja bak lôn." Dibuka kaca moto, ikheun lé raja peue. "Gét nyoe meutuwah jeuet, singoh beungoh ka balek." Watée ipeugah singoh beungoh ka balek, hana ikheun sapeue lé ureuëng nyoe. Meutukui, tijoh ie mata, teuingat peue? Woe han jitijeuet. Akhirnya ibu bapak berangkat raja ketika itu ngon satpam lakée idin, kemudian berangkatlah dia menelusuri lorong. Jak ju nyoe teuingat lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, ék mantong udeb aneuk peurumoh lôn kadang, ya Allah. Nyoe dari beungoh baroe gohlom lheueh bu sampoe jinoe harapan cit bak lôn, ya Allah. Jak laju. Nyoe ipreh singoh beungoh nyoe kuwoe han kuteujeuet, malam nyoe pat kuéh, ya Allah." Akhé jih ibu bapak sedang menelusuri lorong, bertemulah dia dengan seorang Yahudi yang sedang membaca buku. Ha, Yahudi nyan duek bak teras rumoh. Yahudi, turi Yahudi, Yahudi. Yahudi. Kon Israel lah, kon Zionis Israel. Yahudi, Yahudi. Di itu Israel yang menyerang Palestina, yang membantai saudara kita di Palestina itu, itu Zionis. Zionis. Zionis apa Teungku? Nyang keu Zionis. Mapat ada peue nyan ni. Ya? Piôh inan. Dong bak muka jalan, bak muka rot lagée nyan, bak pageue. Ikheun lé até ureuëng nyoe bunoe, "Ya Allah, peue bak nyoe kulakée kadang? Éh ijok meunyoe lôn lakée, meudup bak ureuëng Islam yue preh singoh beungoh, meunyoe nyoe kadang buleuen ukeue kadang yue preh. Tapi lôn ujok." Hana ijok saleuem. Kape Yahudi. "Selamat sore, Pak." "Sore," ikheun. "Piôh." "Gét." "Jeuet lôn tamong?" "Jeuet, silakan meutuah, silakan tamong, tamong. Duek, duek inoe, duek inoe, duek inoe. Duek." "Dari pat?" "Dari rumoh raja." "Ho keuneuk jak?" "Kunak woe." "Man nyoe?" "Lagée nyoe, Pak. Bisa Pak bantu lôn, Pak? Lôn dari beungoh baroe aneuëk lôn hana pajoh bu sampoe seupôt nyoe, Pak. Nyang harapan lôn lakée bak raja cuman gohlom na. Adak lakée bantu bak bapak jinoe, Pak, jok lôn daging siarée, daging sikilo, breuh siarée, péng 20 rubée. Deungon beureukat bulan Muharram 10 Asyura ini, mudah-mudahan bapak teubuka até untuk bantu lôn." "Peue buleuen-buleuen nyoe?" "Muharram." "Muharram, Pak. Nyang kah lakée nyoe peue?" "Breuh siarée, daging sikilo, péng 20 rubée, aneuëk lôn teungoh ipreh lôn di rumoh." "Ajeut, kaduek inoe siat lé. Kaduek inoe, kapreh siat." Itôb buku lé Yahudi, peuduek buku tamong u dalam. Jipuwoe, jipeuteubiet breuh lhée boh sak. Geulubum iseumpoe meunan, geulubum. Ureuëng nyang kalon meunan lakée bunoe, "Ata lôn mandum kadang peue kon nyoe." Geulubum lhée boh sak. Peuteubiet daging 20 kilo. Daging tu daging nyang ka tô, daging tô, daging tô. Daging. Kemudian icok péng 2,5 juta kalau bahasa tanyoe. 2,5 juta. Bileueng ju péng sawan. 2,5 juta. "Pak, ya, nyoe breuh nyoe, daging nyoe, péng nyoe ngon beureukat buleuen Muharram nyoe lôn jok keu bapak. Dan buleuen ukeue Pak jak lom keunoe, lôn jok lom lagée nyoe. Walaupun kon buleuen Muharram." "Untuk lôn mandum, Pak." "Pak puwoe ju. Aneuëk bapak teungoh ipreh bapak woe." "Gét." Leumoh bunoe bang, bai kalon lhée boh sak teugai. Geulubuk, geulubuk, geulubuk. Daging, daging. Alhamdulillah, ibu bapak, maghrib sampai ke rumah makan daging. Senang dan tersenyum hati anak-anaknya ketika itu. Ha, tersenyum. Raja bunoe, raja bunoe nyang ka iteubiet iwoe, ka maghrib woe. Terlalu lelah mengurusi masyarakatnya, rakyatnya. Lheueh seumayang Isya, lheueh wirid biôk, teungeut. Bak raja-raja jameun pakai wirid cit. Meunyoe raja tanyoe jinoe kadang seumayang hai teumé lé. Oh, tak sibuk jinoe, ramé ureuëng jinoe ngon gobnyan. Na salah cit. Dah? Dah lah itu. Tidurlah raja. Di sepertiga malam bak watée nyan ternyata Allah memberikan peringatan kepada raja. Seolah-olah watée nyan raja meulumpoe, donya nyoe kiamat. Ketika kiamat terjadi, tapi raja nyan udeb mantong. Kon biasa tanyoe meulumpoe kiamat tanyoe udeb. Gob laén maté tanyoe udeb. Tapi kiamat. Tapi nyoe lumpoe raja lagée nyan. Selesai kiamat terjadi, angin puting beliung, sangkakala mulai ditiup, kemudian kiamat terjadi, ka habéh hancur lebur semuanya, nampaklah ditengok oleh raja nyoe bunoe dua boh istana terbuat daripada cahaya. Dua boh istana yang begitu cantik terbuat daripada cahaya. Dari cahaya. Lam até diteumanyong, seolah-olah diteumanyong lam lumpoe nyan, "Ya Allah, nyoe ata soe, ya Allah, lagak teumpat nyoe, ya Allah. Dengan amal apa dia temukan tempat yang begitu mulia ini, ya Allah?" Dijawab oleh suara yang tak tahu bagaimana bentuk rupanya ketika itu, "Wahai raja, sebenarnya ini adalah untukmu kedua-duanya. Padahai nyoe cit untuk gata raja bandua. Kalau seandainya tadi pagi kau terima tamu Allah yang datang kepadamu, sungguh dua boh istana nyoe untuk kah. Tapi mulai malam nyoe, dua boh istana nyoe sudah berpindah alih pemilik, yaitu untuk Yahudi yang na di gang pulan, karena dia yang membantu jamé Allah yang trok bak gata." Teukeupak raja meujimoe teuh. Mak, oh lagèe nyan imoe raja teungku, ma pat kuteupeue lôn pih hana inan watèe nyan. Pokok lagèe nyan ju ilèe. Jimoe raja, basah watèe nyan mieng raja ngon ie mata. Tunggu subuh, ketika selesai salat subuh lam seumayang suboh pih hana mangat até. Berangkat raja ketika itu mengajak pengawal-pengawalnya. Pengawal teukeujot cit ban beungoh jak peugoe. Blah, blah, blah. Cok peudeueng, cok parang. Cok tombak. Keujeuet raja muprang raja kon, nyoe leubeh rayeuk daripada prang. Ata lôn cok. Dan nyang lumpo tu. Beurangkat. Akhirnya dileuseurudah lorong. Sampailah ke rumah Yahudi. Ma Yahudi suboh keu mantong teungeut. Bèk Yahudi meutanyoe teungeut. Tanyoe, tanyoe, teungoh azan teungeut. Ma Yahudi peue lom. Dah lah. Tutup pintu. Buka pintu. Nyoe raja cit ka lagèe nyan lé. Jih su ureueng rayeuk, oh, beda ngon su tanyoe hamba laén. Nyoe tanyoe jak rumoh gob, "Assalamualaikum, buka pintu," geuh nyan. Nyoe raja nyoe, "Buka pintu." Hana Yahudi teungeut beutok lom. "Buka pintu." Akhirnya beudôh Yahudi, ilap Yahudi, soe suboh-suboh jak geutok pintu. Hantom nangka nyoe. Tak peukaru-karu gob teungeut. Sama lagèe tanyoe bang watèe darurat militer nyan teuingat ya. Teuteungeut tanyoe malam poh 12 taéh, poh 3 kai geutok pintu, mangko sakét that até nyan. Dom, dom, dom. Dum, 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 dum. Tanyoe tapeuék ija pinggang, ma, geuh. Kayak peukaru lôn teungeut kah, meunan tabuka pintu, takeuneuk hamok, takalon tindra. M16 bak jaroe, inan keu gagap tanyoe. Bapak, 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 bapak. Lagèe nyan. Reman tanyoe yoh goh meurumpok lawan. Ka meurumpok, ureueng Aceh kok ngon ureueng Aceh reman. Sebetulnya rahasia, bèk keu bak gob boh. Nah, ban dibuka pintu lé Yahudi, raja lengkap dengan pengawal dan persenjataan ketika itu. Tuan raja, tuan raja. Awai tatrok tuan raja. Cit peureulèe ngon kah? Peusalah lôn raja. Salah rayeuk kah? Peusalah lôn raja. Apa benar kemarin sore ada seorang pengemis, seorang peminta, seorang orang miskin datang kepadamu? Na sidroe ureueng jak meulakèe bak gata bantu. Na ijak bak kah? Na tuan raja, ipeugah aneuk éh ka deuk. Maka ilôn bantu. Keupeue ka bantu? Mang ka deuk éh, ong keu kubantu. Nyan sibeutôi lôn bantu, ka karena kacok ikah, ka kajok ikah, hana jadi lôn kubantu ilôn. Ka lôn kupeugah singoh beungoh jak uroe nyoe jak rumoh lôn. Keupeue kajok ikah? Kon nyoe aneuk, i ka deuk tuan raja, aneuk nyoe hana bisa kompromi deuk. Lagèe nyoe, padit kajok baroe. Nyang na lôn jok baroe tuan raja, beras 3 sak, beras 3 sak, kemudian lheueh nyan daging 20 kilo, kemudian lheueh nyan lôn jok péng 2 juta seungoh. Leubeh-leubeh kureueng tuan raja 5 juta lah lagèe nyan. Lagèe nyoe, uroe nyoe beungoh nyoe lôn pulang péng kah 50 juta. Péng 5 juta baroe, lôn pulang 50 juta. Nyang 5 juta baroe nyang kajok bak ureueng gasien nyan, kajok keu lôn. Bingong Yahudi nyoe, peue raja, oi, lap kadang. Maksud jih kiban raja, péng 5 juta baroe, péng 5 juta baroe nyang ka kajok bak ureueng nyan. Kajok keu lôn, nyoe kujok laén péng 50 juta keu kah. Hana muphom Yahudiah, ibu-ibu muphom ah? Muphom? Yahudiah hana cit. Sama berarti. Ilôn lôn rak-rak hana muphom cit nyang tukang kheun. Maksud raja kiban? Péng 5 juta baroe berarti kajok keu lôn. Makna jih lôn tukang seudeukah péng keu awak ureueng sina. Péng kah nyang kajok ah lôn pulang 50 juta. Pakon meunan tuan raja? Ilôn beuklam lôn meulumpo, inoe keuh salah raja jak buka meulumpo. Ilôn beuklam lôn meulumpo, na kukalon dua boh istana terbuat dari cahaya lam lumpo lôn. Lôn tanyong, nyan soe po istana ipeugah lam lumpo lôn nyan ata lôn. Meunyoe lôn bantu jih awai nyan, nyan si ata lôn, cuman ka ijak bak kah, ka jeuet keu ata kah nyan. Maka i kacok péng 50, kajok nyang lam lumpo keu lôn jeuet. Yahudi, kheun lé Yahudi, lôn rasa lôn hana sikula lôn raja, tapi hana ak lagèe raja. Hana-hana bèk lagèe nyan, cit. Istana nyang na lam lumpo lôn na kajok keu lôn, kujok istana lôn nyang lôn duek jinoe keu kah. Ngon fasilitas jih. Kheun lé Yahudi, kaila. Masa nyang lam donya ijok, nyang lam lumpo ilakèe keu jih, mako ak dah, oh. Contoh lagèe nyoe, umpamai lagèe nyoe, umpamai. Meunyoe na inong, meunyoe na inong. Bang, ilôn meulumpo beuklam bang kon na istana saboh bang. Tapi istana nyan kon untuk lôn, untuk gob laén bang. Meunyoe kupeuidin bang meukawen saboh teuk, barô ijok nyang lam lumpo keu lôn bang. Uroe kheun bak inong tanyoe, bang meukawen ju saboh teuk bang. Istana bang jok keu lôn nyang lam lumpo, jeuet. Nyang meunyoe na inong nyoe kan paih that ulèe tanyoe keu nyan. Tatem ah. Lagèe nyoe raja item. Lôn jok istana lôn, kacok istana lôn lumpo. Han. Ipeugah keu lé Yahudi nyan watèe nyan. Raja, amal yang telah diterima, perbuatan yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta, itu jauh lebih besar harganya. Adak umpama jih donya nyoe raja jok keu lôn. Raja jok keu lôn. La raja lakèe istana lam lumpo kailap ma jih. Raja lam lumpo lakèe, raja istana lam lumpo han di lôn. Oh, teungoh lakèe seudeukah, ha? Jak, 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 bagah biu. Cit paih nyoe, nyak teuk kaiwoe. Nyoe le, ha. Gak 5 juta meuteumé ata lôn. Nah, jak, jak, jak. Na 1000 jok 1000, na 2000 jok 2000 keu nyan. Na 10000 jok 10. Jok, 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 jok. Ilôn teungku hana ikhlas teungku, meunyoe 10000 hana ikhlas teungku, meunyoe 1000 ikhlas teungku. Toh gèt kujok 10000 hana ikhlas ngon 1000 ikhlas, gèt jok 10000. Hana ikhlas teungku bak bèk. Di kamoe hana peureulèe ikhlas malam nyoe, kamoe peureulèe péng. Neuk peugèt meuseujid. Laju. Tapi nyang leubèh gèt jok 11000. 1000 ikhlas, 10000 hana ikhlas. Nyan nyang paleng gèt. Ha, jak judéh, jak judéh. Nak kalon soe nyang hana jok. Nyang bak trah meuseujid bèk tinggai sagai. Nyan awak rayeuk mandum inan. Keu meuah awak. Ha, jak ju, jak ju, jak ju. Ha, jak ju, jak ju. U likot idéh. Ha. Iji kon meunyoe tamè kotak ai kalon ho laén bèk trép dak inan. Na tanda hana. Bèk malèe ma syedara tanyoe ngon tanyoe. Ibu-ibu nyang na péng jok ju ibu. Nyang hana péng teungku culok-culok ngon jaroe keunan. Meutanda na jok keu nyan. Bèk teutarek ata nyang kana. Ha, jak ju, jak ju, Bapak. Man teungku, na teungku jok teungku. Oh, cit dah. Tapakat gop hana tajok dia, penggura je, lheueh na péng lheueh hana. Mudah-mudahan hana. Alah. Meunyoe keuneuk rugoe cit hana hôi jak. Na teuma teumé. Teupeu kutinggai lam moto na péng. Ayo, jak ju deh, jak ju deh. Ha, jak ju. Aneuk ureueng Aceh nyoe hana nyang kriet, mandum dermawan. Pakon cit hana geujok teungku, hana peue geujok, hana, hana, hana peue geujok. Péng 10000 lam beb. Rukok tan tajak jok keunan, bak awai lom. Daripada lileh mak ibabah hana rukok. Teumé deungoe, ah. Inoe je, Bang. Inoe je, Bang. Ha, inoe je. Nyoe ho? Ha, nyoe ho. Kalon deh. Nah, ijo-ijo dak keu ijo. Nyang mat peudeueng mandum. Ya. Dah kheun-kheun bak awak. Kon 5000 laju. Oh, nyoe bèk brok that até nyoe keu lôn. Nyoe nyang mat parang ah mandum lôn kalon nyoe. Nyang mat parang lagèe nyoe ah. Parang raya ma ujong wih. Dah lah ya. Ka ya cuba lé. Kheun lé raja watèe nyan. Kheun lé Yahudi nyan watèe nyan. Ilôn raja han kutuka nyan ngon bangunan lam lumpo. Ha, bah keu nyan ata lôn. Ikheun lé raja watèe nyan, "Eh Yahudi, ikah dak hana kajok keu lôn nyang nyan han kateumé cit ikah." Pakon hana kuteumé? Karena kah kon muslim. Balasan di akhiratnya menurut keyakinan lôn beu-Islam. Raja, hari ini kau dan pengawalmu menjadi saksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Yahudi watèe nyan. Meunan jitamong Islam Yahudi, meutukui raja, meutukui. Huh. Payah dak kah? Padahai kon kajok lôn saboh sigohlom tamong nyoe. Nyoe bandua ma keu kah. Pengawal jak woe. Hana berhasil. Woe lam keadaan sedih. Maka jih ibu bapak droe ban bandum malam nyoe. Nyoe setidaknya dak han tabantu ureuëng yang di mana mereka itu hidup di bawah garis kemiskinan. Setidaknya kita bantu tempat ibadah. Ketika tabantu tempat ibadah lagée nyoe, insya Allah kakak ibu droe bandum pahala dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan meuseujid yang tabangun akan menjadi istana bagi kita nanti ketika sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Nyang jok-jok seudeukah, ya Allah, beuseulamat, ya Allah, beuseulamat. Nyang hana jok, nyang hana jok, nyang hana jok. Kiban cara takheun bak iwoe. Nyang hana jok, neupeuseulamat lagée ureuëng nyang jok cit, ya Allah. Tasyikam, syikam. Dah ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Bu, Bapak, teman bandum. Dah. Jadi, mudah-mudahan nyang diterima oleh Allah Taala. Asyura nyoe banyak kejadian-kejadian yang di mana kejadian jeuet keu iktibar bagi geutanyoe. Salah saboh, diciptakan dunia ini oleh Allah bertepatan pada hari nyoe bumoe nyang tanyoe taduek, bumoe teumpat tamumita, bumoe teumpat taéh, teumpat tatinggai nyang saboh masa tatinggai singoh kakak ibu ngon sabab na maté bak tanyoe. Maka nyoe pun diciptakan oleh Allah ketika hari Asyura. Saboh riwayat geupeugah, saboh riwayat geupeugah, geupeukiamat donya nyoe pun bertepatan pada hari Asyura. Insya Allah, thon nyoe hana kiamat, thon ukeue kadang. Sebab 10 Asyura ka lewat, kok hana kiamat? Berarti na luang watée tanyoe 11 buleuen sekian uroe teuk untuk tanyoe peusapat amal ibadah. Lagée nyan. Insya Allah. Dah. Kemudian, puléh peunyakét Nabi Ayub. Puléh peunyakét Nabi Ayub daripada penyakit yang diberikan ujian oleh Allah ketika itu bertepatan pada hari Asyura. Ada seorang istri yang senantiasa selalu menemani Ayub, yang bernama Rahmah. Maka jih kon, nyoe bapak-bapak, tuan ban bandum, abang-abang, nyoe minta maaf yo. Nyoe cit ka biasa lagée nyan. Cit ka biasa lagée nyan. Adak brok akai inong tuha nyan keuh nyan nyang kalon tanyoe di akhé masa meunyoe gohlom cre. Adak ramé inong laén tameukawen, teutap inong tuha. Meukawen-meukawen ju, teutap inong tuha. Teutap inong tuha. Ujoe kalon singoh, oh. Meunyoe mantong, boh, meunyoe mantong. Meuntali kon tanyoe cit tagandeng, umpama jih nyoe tameukawen saboh inong tuha. Peugah lé inong tuha, "Bang, meukawen ju saboh teuk, Bang." "Alhamdulillah, tameukawen saboh teuk." Keu lé inong keudua, "Bang, tamah ju, Bang, ju mangat bék hék that kamoe." Kemudian tamah keu keulhèe, keu nyang keulhèe, "Bang, bang, karat ju saboh teuk dandang maté, Bang." Meunan tatamah peuet boh. Nyoe antara peuet otoh nyang paleng seutia, teutap peurumoh tuha. Teutap peurumoh tuha. Maka peurumoh-peurumoh tuha aman. Lagée nyan. Sabab pakon? Pertama sekali peurumoh tuha nyoe item meukawen ngon tanyoe, gohlom na sapeue tanyoe. Udeb meurakét-rakét ngon peurumoh tuha. Lagée nyan. Ya kan? Peurumoh keudua item ngon tanyoe kareuna na peue ikalon. Ujoe, ujoe kalon, ujoe kalon. Oh, lagée nyan. Ujoe awak nyoe meunyoe ladée mantong sigohlom meukawen jak peurumoh keudua nyan. Ôk meugeureupeue, bajée ban bajée jak, ka tem meukawen ngon lôn. Takheun. Nyang peue seuôt na, nak. Tapi inong tanyoe, dengan segala penderitaan, mengarungi bahtera rumah tangga pertama sekali kita buat tadinya, dulunya. Item inong tanyoe, udeb lam utang, udeb ilét-lét lé gob. Item, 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 item. Tapi meunyoe peurumoh nyan, hana lé, maka meunyoe na reuncana meukawen dua, rasa lôn bék ilée. Meunyoe le péng, akarat ju keu nyan. Dah ya. Peurumoh Nabi Ayub nyang tuha, nyan keuh nyan bernama Rahmah, yang di mana bak watée nyan peurumoh keudua sudah mulai meninggalkan Nabi Ayub. Sekelas Nabi, sekelas Nabi ditinggalkan oleh istri yang kedua ketika dia tak senang menengoknya. Nah, sebab kan penyakit Nabi Ayub nyan kakak hana lakoe nyoe meuteumé penyakit nyan. Hana. Pertama diuji Nabi Ayub itu oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maté mandum-mandum binatang. Kemudian meuninggai aneuk, aneuk teumasuk ramé Nabi Ayub watée nyan, tapi meuninggai mandum. Meuninggai mandum aneuk Nabi Ayub. Kemudian juga tak ada di batin Nabi Ayub merasa menyesal dan memusuhi Allah Ta'ala. Watée nyan teungoh teungeut Nabi Ayub, ditiuplah ketika itu di hidung Nabi Ayub oleh iblis. Masuklah penyakit yang menggerogoti tubuh Nabi Ayub. Sampai meuulat-ulat tuboh Nabi Ayub. Bajée hana pat pakék lé. Nyoe mandum brok. Kemudian liléh meuulat. Keuchik gampông watée nyan kan, toe ngon Nabi Ayub, tapi watée nyan reunggang Pak Keuchik. Tuntukan masyarakat watée nyan Pak Keuchik, nyan Ayub yue minah ju, nyan peunyakét meunular. Meunyoe teukeudi mantong jilam gampông nyoe Pak Keuchik, nong aneuk-aneuk tanyoe keunong lakoe-lakoe kamoe, keunong inong-inong kamoe, suruh pindah, usir Ayub. Padahai Pak Keuchik dilée lagée nyoe ngon Nabi Ayub watée nyan keupala gampông. Teupaksa jak watée nyan Pak Keuchik pakai masker. Ya Rasul, kon lôn banci keu gata, wahai Rasulullah. Tapi nyoe tuntukan publik. Masyarakat na sidroe dua, kon sidroe dua, rab mandum masyarakat ijak bak lôn nyoe geuyue minah gata dari gampông nyoe. Ngon brat até rasa jih Nabi Ayub. Lôn peutrok nyoe bak gata, kiban pandangan gata, wahai Rasul? Rasul tahu diri. Muphom gobnyan. Pak Keuchik, hana peue ragu Pak Keuchik, insya Allah malam nyoe lôn minah dari teumpat nyoe. Lôn teupeue keuadaan lôn. Bée ka ban saboh nyan. Akhirnya dibawa oleh istrinya ketika itu jauh oleh istri Rahmah bak saboh gunong watée nyan. Di nyoe rot-rot ju. Ulat nyang rot nyan geucok balek. Doa Nabi Ayub peue? Ya Allah, adak abéh tuboh lôn dipajoh lé ulat hana masalah, ya Allah. Nyang lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, jangan sampai hatiku diganggu oleh ulat-ulat makhluk Droeneuh, ya Allah. Sehingga lôn bisa tuwoe lôn keu Droeneuh, ya Allah. Maka jih ulat nyan ban iék bak até Nabi Ayub, rot lé. Iék bak até Nabi Ayub, rot lé. Akhirnya, di 10 Asyura ketika itu, Nabi Ayub memohon kepada Allah. Watée nyan keu ibu bapak, bersih dan pulih Nabi Ayub daripada penyakit nyan. Kemudian Nabi Adam alaihissalam memakan buah kuldi, berdosa dengan Allah. Bak watée nyan pun, bak watée nyan, yaitu diterima taubatnya di kota Mekah sekarang, yaitu tepatnya di Ka'bah sekarang, bertepatan pada hari Asyura. Peue desya Nabi Adam? Geupajoh boh kuldi. Pajoh boh kuldi. Pakon Nabi Adam geutem pajoh boh kuldi? Karena didorong oleh rasa kasih sayangnya kepada Siti Hawa. Nyan lah. Karena rasa sayang Nabi Adam keu peurumoh, rasa sayang Nabi Adam keu Siti Hawa, tuwoe Nabi Adam bahwa itu larangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, dosa pertama sekali, kesalahan pertama sekali yang dikerjakan oleh Nabi Adam karena yaitu terlalu sayang kepada perempuan, terlalu sayang kepada laki, yaitu kepada istri. Maka bang, kakak ibu lôn tuan, terutama abang-abang lôn tuan jinoe, kesalahan yang dilakukan oleh seorang laki-laki dari zaman Nabi Adam dulu karena perempuan ternyata sampai sekarang masih relevan. Mantong tapeubuet trok jinoe. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe bang maksiet keu Tuhan demi tapeuseunang até inong tanyoe. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe tatinggai seumayang tamita keureuja untuk tapeuseunyum inong tanyoe. Tacok ata gob tamita beulanja supaya le beulanja. Keupeue? Agar istri kita bisa tersenyum di rumah. Minta maaf malam nyoe bang, minta maaf. Kon bapak-bapak mantong, lôn nasi malam nyoe. Yo tanyoe keu inong dibandingkan keu Tuhan. Mantong yo tanyoe keu inong dibandingkan keu Tuhan. Lakée meuáh kakak, kon lôn peubrok awak nyoe kon. Nyan keuh nyan naseb awak nyoe. Nah kan? Pakon tanyoe hana yo keu Tuhan, hana deuh azab Allah. Pakon yo tanyoe keu inong, tincu babah hai teudawa. Deuh. Betapa banyak laki-laki yang hancur di luar sana demi kepentingan istri. Padit ramé lakoe tamong penjara terjebak di sabu-sabu. Pakon? Tak lain tujuannya untuk supaya istrinya tersenyum di rumah. Kon biôk kakak. Maka kejadian yang dulu itu masih terjadi sampai sekarang. Bahkan bak tanyoe jinoe. Yo keu inong luar biasa tanyoe. Nyoe lakée meuáh, lakée meuáh boh. Lakée meuáh, lakée meuáh. Kon ureuëng biasa mantong, kon ureuëng biasa, teungku-teungku lagée nyan. Nyoe malam nyoe kon bapak-bapak mantong lôn nasi. Lôn asie. Yo tak kena. Teungku, teungku, lôn asie. Bapak Danramil, bajèe teuntra pakai. Tapi teuntra bak tanyoe. U rumoh hanco cit. Kamoe teungku lagèe nyan cit. Bak gob aku peugah bèk takukri nyoe macam tu gajah kuda mi ketem beli surga istri bertapak kaki suami kamoe keu lagèe nyan kan. Mesti suami keras, mesti suami didik istri atau kamoe u rumoh lagèe nyan cit. Nyek, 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 lagèe nyan lah. Dat kamoe karat tinju babah inoe abéh. Awak nyoe meunyoe na teungku-teungku dan nyoe kon tamarit gèt-gèt piôh teungku. Hei teungku, kemudian neujép ilèe teungku. Kamoe inong kamoe dan lagèe nyan. Piôh, jép. Kamoe sikat lagèe nyan paki. Tapi apalah, nyoe ingat, nyoe bagi kakak-kakak lôn nyang hadir malam nyoe, jangan kalian biarkan suami kalian takut kepada kalian. Pokok, karena bila kalian biarkan suami takut kepada kalian, kecil kesempatan kalian duduk di surga Allah di akhirat nanti. Nyoe lôn peugah mantong, patéh-patéh han ka keutan. Meunyoe tapeudiyeu lakoe yo keu tanyoe, aloh that keuseumpatan tanyoe duek lam syeuruga Allah, bahagia nanti di akhirat. Aloh that. Aloh. Mungkin tidak ada kesempatan. Ha, makajih meunyoe teukeudi na lakoe woe, bèk peutakot-takot lakoe. Bèk puyo-puyo. Nyoe woe inoe teuk nyang lakoe yo keu inong, woe inoe teuk ka teungeut aneuk, hôi ju lakoe. Bang, mulai singoh beungoh bèk yo lé-lé keu lôn boh. Teukeudi silap lôn neutam bang, teukeudi salah lôn neupeugah bang, bèk sampoe droen kalon lôn kon hana mangat até neuh bang boh. Bèk yo neuh keu lôn bang boh. Ilôn han ék lôn tamong nuraka sidroe lôn singoh meudua tanyoe idéh. Peugah keu nyan. Oh, lôn hana kuteumé deungoe keu nyan teungku. Ilôn meunyoe lakoe macam-macam kupéh-péh habéh, apéh aju péh, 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 péh. Na lakoe lôn, péh. Na masalah. Ilôn tugaih lôn peugah, peutrok, patéh-patéh han ka keutam. Teukeudi geutanyong lé malaikat di akhirat teungoh, "Ismail." Na lôn tuan malaikat. "Di Alue Beurawe na dakwah?" Na malaikat. "Na teupeugah mat inong ipeue yo lakoe?" Na malaikat. "Pakon cit mantong ipeue yo?" Batat tungang malaikat. Seulamat lôn. Seulamat. Nyoe mita glah ho. Dah. Jadi masa dulu, Pak. Makanya, itu kan bujuk rayuan daripada Siti Hawa ketika itu. Watèe ka geupajoh lé Nabi lé Siti Hawa, terbuka pakaian mahkota kebesaran, kemudian turun malaikat Jibril. "Hawa, kau telah berdosa, orang berdosa tak layak duduk di surga Allah. Sekarang Hawa get out, keluar. Teubiet." Inong keumo Siti Hawa, "Hôi Nabi Adam, Bang Dam." Geutanyoe barô-barô kon bang dah, hôi. Bang. Ai ban-ban meukawen, bang, yang, tahu. Yang, makan lu lah, lagèe nyan. Bang, kalau neupajoh bu bang, lagèe nyan. Ka tuha biôk, ayah i. Ayah, pajoh bu. Ka tuha bacut teuk, apa i. Ka tuha that, nek i. Ka that-that lom, arwah nyoe. Arwah nyoe ka maté, ka meuninggai. Di ateueh arwah nyoe hana lé. Biasa nyang barô-barô abang lagèe nyan. Nyang ka tuha-tuha biôk, nyang ka meucuco-cuco nek i. Ilôn ka meucuco teungku lôn keuneuk hôi bang bak lakoe lôn teungku, hana masalah. Hana. Hôi ju. Tapi bèk ikeue gob, beu-beu até gob. Panggilan itu akan berubah itu seiring waktu berganti masa, berganti masa. Nah, ya kan? Kena. Ilôn keuneuk hôi teungku, hôi ju, bèk ikeue gob. Lam kama hôi bang. Nyan lam kama peue bang darling jeuet tahôi. Bak nek agam tahôi darling jeuet, ling takheun. Nyan meunyoe hana bagah beungèh nek agam. Meunyoe bagah beungèh ling ma kheun. Tapi jeuet ujoe sigoe-goe. Kembalikan masa muda kita dulu jeuet. Teuk woe inoe teuk ujoe keu. Oh, yue lakoe tanyoe ka agak-agak ka tuha-tuha bi, wah kon cang deukeu. Ujoe tes, ujoe tes. Lagèe nyan deh. Ujoe tes. Panggilan itu boleh, ndak apa-apa. Yang baik lah kita panggil ya. Dah. Mo Siti Hawa, dengan sebab tangisnya Siti Hawa, watèe nyan jatuh hati Nabi Adam. Rhot até mailul qulub, condong hati Nabi Adam watèe nyan keu Siti Hawa. Kemudian sayang Nabi Adam keu Siti Hawa, tuwoe bahwa itu buah larangan daripada Allah. Dia makan. Maka hancur, tron Nabi Adam keunoe u syurga ngon sabab boh khuldi, pajoh boh khuldi dengan sebab sayang kepada Siti Hawa. Maka kakak abang tuan ban bandum, sidroe-droe manusia nyoe sebenarnya akan hancur dengan tiga perkara. Lhèe perkara. Baik inong maupun agam. Kon cuman agam, inong juga demikian. Lhèe perkara yang dapat menghancurkan seorang manusia. Yang pertama, yang paling besar, yang tukang peuhanco tanyoe bang hana laén, adalah pasangan hidup kita sendiri, kakak. Padit mé sidroe inong hanco kebahagiaannya di akhirat dengan sebab dipimpin oleh imam yang tak bertanggung jawab, yang tak anggap lakoe tanyoe nyan sebagai imam yang akan membawa kita kepada keridhaan Allah tanpa kita sadari, ternyata dia mendorong membawa kita ke dalam neraka Allah. Padit ramé tanyoe agam bang, yang taharap inong tanyoe nyan jeuet keu makmum bagi geutanyoe yang akan kita bimbing dia sampai kepada keridhaan Allah, menambah pahala bagi kita. Ya kan lagèe nyan? Tapi tanpa kita sadari, dalam diamnya ternyata dia mendorong kita sebagai imam untuk terjerumus ke dalam neraka yang paling dalam, yaitu jahanam adanya. Ramé ya. Makanya nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum nyang gadih-gadih deh, nyang ka silap mak-mak tanyoe, macik-macik tanyoe, kak-kak tanyoe ka silap ka keuh, tanyoe bèk silap. Berusahalah kalian mencari seorang imam yang akan membimbing kalian. Imam yang baik. Jangan terpaku kalian mencari suami karena hartanya. Jangan terpaku pandangan kalian kepada kecantikan ketampanannya. Bèk terpaku pada garis keturunannya. Tapi peucit geuyue lé Nabi beuna agama. Walaupun hana iduek bak dayah agam nyan. Walaupun kon jak beuet bak pesantren. Tapi takalon jak majlis taklim item jak. Jamaah suboh, jamaah maghrib item teubiet. Kemudian bak rumoh-rumoh ureueng meuninggai aktif. Nyan meunyoe teukeudi na nyang model lagèe nyoe, meunyoe jak lamar tanyoe, hambo ju. Bèk meu'ah-meu'ah dak jeulamé. Sebab nyoe, jeulamé jinoe ka meu'ah ka. Nyoe meu daerah lôn 6 juta simanyam jinoe. Mam nyoe 15 manyam 90 juta, 90 juta. Tupat aneuk muda lam ijak, até mita na. Lagèe nyoe ijak lagèe kaméng batée na. Kaméng batée. Pakon aneuk muda hana meukawen-kawen? Hana péng. Makanya kalian yang muda-muda ini cari uang yang banyak. Meukawen. Jak beuet han mita péng, beuet oh lalée main slot. Kiban lagèe nyan. Slot nyang ka cukup kalian tinggalkan aja. Tinggalkan. Tak kaya kalian. Usaha. Jinoe sawét na. Oh hana geutanyoe na ata gob. Jak koh ju, bèk takoh bak ie. Ya keuh baca ji. Supaya kalian mangat singoh. Timang awak nyoe. Lah meunan. Jadi makanya adik-adik, tolonglah kalau bisa ya, carilah calon suami kalian itu yang na agama. Pakon? Karena kau akan bahagia bersamanya. Man Nabi na geukheun teungku tunkahul mar'ah li arba'in. Perempuan dinikahi itu karena empat perkara. Nyan kon geuyue lé Nabi, geubite lé Nabi bak tanyoe. Kon geuyue. Keuneuk-keuneuk Nabi lagèe nyoe. Tunkahul mar'ah li arba'in. Biasanya wanita itu dinikahi oleh seorang laki-laki. Laki-laki mau menikahi seorang perempuan, seorang perempuan mau menikahi seorang laki-laki, biasa batin itu condong kepada empat hal. Yang ditengok itu kepada empat perkara. Inong item meukawen ngon agam karena peuet. Agam item meukawen ngon inong karena peuet. Yang pertama, karena ada hartanya. Inong meunyoe na ureueng pamai jak lamar, meunyoe ijak ngon Fortuner, bagah item. Tapi bèk nyan, kon nyan. Biasa jih lagèe nyan. Kemudian lah nyang agam lagèe nyan cit. Nyang agam, meunyoe teukeudi item kalon sidroe inong, biasa jih galak keu sidroe inong nyoe, hana mandum boh. Nyoe watak masing-masing nyoe nyang geubagi lé Nabi tanyoe. Kebiasaan masing-masing, kemauan ureueng masing-masing teubagi kepada peuet. Na ureueng dak hana agama hana peue, dak hana lagak hana pakon, dak brok hana jeuet-jeuet keu peue, pokok jih na péng, adak beuijo meunyoe na péng lagak deuhi. Ha, lagèe nyan. Na inong lagèe nyan. Na agam lagèe nyan cit. Nyang galak keu inong karena harta, hana kalon lagak. Peue cit, adak beutuha, meunyoe hareuta na, oke. Meukawen ngon janda kaya. Teubayang lam ulèe jih peue? Meunyoe tameukawen ngon janda kaya, tameukawen ngon ureueng kaya, tanyoe mangat hana payah takeureuja. Rukok ibloe, mi Honda ipasoe, Honda dimitai, tanyoe tinggai duek-duek ongkang-ongkang kaki. Bak awai lom hana nyan. Makanya ulama nyoe geukheun peue? Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Ingat nyoe, Bang. Nyoe adik-adik lôn nyang muda-muda, adik nyang ka lheueh meukawen, nyang gohlom meukawen. Nyang ka-ka, ka keuh. Ilôn Teungku, inong lôn Teungku kon leubeh kaya daripada lôn Teungku. Kiban Teungku, peue kiban ku ka tarasa tanyoe paki. Lagèe mi keunong puréh tanyoe rumoh. Meunyoe adik-adik lôn nyang muda-muda dek, bèk. Mita inong nyan kon beuseuderajat ngon tanyoe, maka lam kitab geukheun sekupu. Bèk nyang leubeh kaya daripada tanyoe. Nyoe inong bloe Honda, inong nyang tukang bloe moto, inong tukang tôb keureudit rumoh, inong jak u kantô, tanyoe lakoe duek i rumoh peulalé-lalé aneuk, nyek, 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 peulalé-lalé aneuk geuh nyan. Nyan teukeudi salah inong, takeuneuk tam hana bisa, takeuneuk peurunoe hanjeuet, dilawan tanyoe i tangah. Bèk teulat takawoe, iem. Itanyoe baikon iem seungab tanyoe nyetin belum. Hilang martabat kita seorang suami, hilang. Gadoh. Lagèe nyan cit inong. Kawen ngon sidroe agam nyang kaya, awai kaya agama, kon ngon tanyoe kaya. Kalon. Hana mangat até tanyoe. Menderita batin. Leubeh mangat tameukawen ngon ureueng pas-pasan nyang seulayeue ngon tanyoe, nyang sesuai ngon keuadaan tanyoe. Ilôn kak jih mangat meukawen ngon bang, kaya jih hôi jak ék moto mangat i Teungku, mangat i Teungku. Cok mangat Teungku, kemudian jak meu'en-meu'en awak keutrok-trok u Bali jak meu'en Teungku. Lhokseumawe siat ijak Teungku, kemudian u Banda Aceh geuh nyan cit ilôn bak Mesjid Raya Banda Aceh Teungku, nan tong Teungku silabe nyoe meusigoe hantom kujak Teungku. Hantom imé lé lakoe lôn Teungku, na kulakée jak ipeugah hana péng ku. Hawa that lôn Teungku keumeuk jak mangat lagèe lakoe si jih kaya hôi pakat lé inong jak sigoe-goe jak meu'en lé u Sabang Teungku. Meu'en lé u Malaysia Teungku. Deuh bak tanyoe mangat awaknyan. Awaknyan hana mangat. Iteubiet lakoe dari rumoh keunong bajèe, bajèe u dalam, keunong sipatu ôk meusebeng lagèe aneuk mancang ilèe dek bui. Turi awaknyan aneuk mancang, aneuk mancang turi. Boh mancang turi. Boh mancang. Bahasa Indonesia jih buah mancung. Boh mancang, mancang, maksud mancang. Boh mancang. Boh mancang meunyoe ka masak, han ék sapajoh lé, nyang keu bui tukang kak, ilia dek bui meukilat aneuk. Keunong moto CRV, teubiet beungoh teungoh malam hana iwoe, inong na mangat asoe di rumoh. Ta-WA hana ibalah. Keundati tanyoe bak janda toh meusangkot, bak janda toh meusangkot, bak janda toh kadang meusangkot. Tapi lakoe tanyoe jok kalon, nyang model lakoe tanyoe. Keunong Honda Mio, asap lagèe asap keureuta apui. Iteubiet malam, teungoh malam hana iwoe, na susah nyoe. Ha, makin mangat teungeut tanyoe. Cit ka tateupeue, cit ka tateupeue. Di Alue Beurawe nyang tem nyang keu tanyoe. Awak laén cit han ni. Oh, mangat tak? Jih plai pikiran tanyoe, tenang, indah, enak. Kan? Nyoe kayaknya adik-adik, jangan kalian cari perempuan yang kaya. Jangan terlalu kaya. Ha, geuh nyan. Oh, lôn nak su inong nyang kaya Teungku kiban, boleh berusaha kalian. Beuleubeh awak nyoe ngon inong. Jangan sekali-kali abang lôn tuan nyang ka meukawen meugantung bak hareuta inong. Bèk sagai. Meunyoe inong wajéb meugantung bak hareuta lakoe. Nyan, nyan. Bèk meugantung. Di kiban cit Teungku, tanyoe beumeuagam udép bèk lebai. Saya laki-laki. Ibloe inong, ibloe rukok lé inong saboh. Lôn hana meugantung bak rukok kah. Kon cit lagèe nyan. Kon cit. Bèk meugantung that. Jikon na, jikon na, kon na kon. Lah ngon nama. Oh, kok ngameh meuloh, kok namoh. Ngam, ona hana, ngam mi ona lé. Dia cuma kata lelaki si kacau dia. Mi ona lah hana, mi ona, oh, tak kira. Inong dia tu. Nong, nong, abo. Meunyoe ijok cok lelaki bèk. Bèk enteuk ban lôn peugah lagèe nyoe, bèk meugantung bak kata inong peue ijok lé inong hana cok. Oh, ah. Nyoe peh bang bloe mi on ndak perlu. Lôn agam, jantan. Meuagam. Hana peureulèe hareuta inong. Hapok koyo. Ko, nyan. Meunyoe ijok, cok. Meunyoe hana ijok, bèk lah. Inong, meunyoe ijok, cok. Hana ijok, lakèe. Lakèe. Péng beulanja hana? Péng. Aneh. Meunyoe peugah hana, peugah dompet na apa hana? Oh, teubiet kartu vaksin na, luwa. Kayaknya itu. Inong lagèe nyan. Jeuet lakèe bèk lakoe. Kewajiban kamoe sabab. Ha, makanya adik-adik lôn nyang keuneuk meukawen ngon inong kaya, jeuet. Pakri cara jih Teungku, tanyoe beukaya. Cara jih Teungku, usaha. Ka lheueh usaha Teungku, hana item jeuet Teungku, hana kaya Teungku, usaha lom. Ha, item, usaha lom. Gagal Teungku, usaha lom. Man jadda wajada. Soe nyang sungguh-sungguh pasti dapat. Kadang-kadang meunyoe tanyoe sungguh-sungguh bang adek, nyang hana tasangka meuteumé. Tapi beubiet-biet, beuyakin tanyoe keu Tuhan, husnuzan kita kepada Allah. Tapi ingat, meudoa bèk tuwoe. Ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku, ya Allah ya Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah. Tapi bèk paksa Tuhan. Bèk paksa Tuhan. Bèk tapaksa Tuhan nyoe beulagèe keumauan, "Ya Allah, beukaya lôn, beukaya lôn, beukaya, neupeukaya lôn, ya Allah, neupeukaya lôn, ya Allah." Nyan paksa Tuhan. Sama lagèe aneuk muda meudoa mita inong. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujeuet keu jih keu jodoh lôn. Meunyoe kon jodoh lôn, neupeujeuet ju keu jodoh lôn. Meunyoe jih kana jodoh, ya Allah, neupeumaté jodoh jih, neupeujodoh ngon lôn. Ai, nyoe kon doa, nyoe jahanam na ni. Nyoe kamu. Dah, itu usaha. Ingat lôn saboh cerita, nyoe cerita lom, cerita saboh tu. Nyoe keu. Tiap tu, eh? Teungoh jeuem tu. Meudawa ju. Poh 3 tapi yoh. Awak nyoe? Awak nyoe poh 3? Hana, ilôn. Ilôn malam singoh acara di Banda lôn. Tu. Halo. Cerita. Na sidroe aneuk dayah woe dari dayah. Ka trok masa woe. Ka 15 thon di dayah woe. Ka lheueh seumeubeuet dayah woe. Keubeutulan keuluwarga teungku nyoe, aneuk muda nyoe, ureueng kureueng mampu, cit hana mampu, cit hana mampu. Ka? Meunan trok woe u gampông, i kamoe aneuk dayah woe u gampông kon hana keureuja. Gob jak pakat keureuja han iteujeuet, meuijakong pakai kupiah han iteujeuet pakat. Pakat ceumeucah lampôh sawét han iteujeuet lé gob bak kamoe nyoe aneuk dayah. Padahai kamoe rukok payah kamoe balek-balek ka puténg-puténg bak baksot kamoe pih. Cit ka lagèe nyan risiko. Akhé jih ka 2 buleuen di gampông payek-payek peugah bak mak, "Mak, ka 2 buleuen lôn di gampông mak, lôn takot silap lôn mak, mak tulông lôn." "Tulông peue neuk?" "Mak peukawen lôn. Lôn takot mak meunyoe hana mak peukawen lôn silap lôn singoh ipo kupiah lôn roh kumé aneuk gadih gob. Roh kumé aneuk inong gob. Silap lôn mak, mak peukawen lôn mak. Mak peukawen lôn, mak peukawen. Mak peukawen, mak peukawen." Kai tanyoe nyoe adek, nyang muda-muda, nyang agam-agam, nyang gohlom-gohlom meukawen, meunyoe keuneuk lakèe meukawen tanyoe bak mak tanyoe, bak ureueng tuha tanyoe, bèk bak ayah lakèe, bak mak lakèe. Sabab mak tanyoe menyelesaikan masalah ngon perasaan, yah tanyoe ngon akai. Tanyoe umu 24 keuneuk meukawen, bèk bak ayah lakèe, bak mak. Yah tanyoe bagah beungèh. Umu 24, 25 lakèe meukawen. "Yah, lôn meukawen, yah." Kawen nèk keuh? Manyak keuh mantong? Ka pike mangat tak meukawen? Keureuja gohlom ka tupak, kawen, wen, wen, wen. Ih, gohlom habéh teubiet lom kah. Meunyoe bak mak tanyoe hana lagèe nyan. "Mak, meukawen lôn, mak." "Meukawen péng kah?" "Siteungoh kana, mak." "Siteungoh teuk?" "Siteungoh teuk bak ayah, mak." Nyan teuk malam mak tanyoe kon meuceurita tanyoe lam keulumbu. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, ayah tanyoe ka pasti jeuet. Pakon? Sabab ayah tanyoe yo keu mak tanyoe. Maté yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Meunyoe yah tanyoe meurumpok ngon rimueng, ilawan. Ilawan. Jak u laôt, jak u lampôh, keumudian jak u lahan meurumpok ngon rimueng. Meunyoe na parang ilawan lé, tapi meunyoe meurumpok ngon mak tanyoe, parang bak jaroe rot. Teuk malam geutanyoe ceurita mak tanyoe, teuk malam ceurita ngon yah tanyoe. Nyan aneuk tanyoe nyang tuha nyang woe i dayah peugah bak lôn lakèe meukawen. Teuôt lé yah tanyoe, "Mak, peue meukawen? Manyak-manyak." Mak nyoe teuôt ju, "Itanyoe kon nyan rayeuk dak meukawen ngon lôn. Meuidong lôn habéh teubiet." Nyek-nyek teuma ureueng tuha. Yah tanyoe ka jeuet. Oh, keuh nyoe ka jeuet bak kah, ka keuh jeuet bak lôn, ureueng laén keuh. Am kawén. Akhé jih peue, aneuk muda nyoe lakèe meukawen. Cuman selera aneuk muda nyoe raya that. Mangkana calon kah meutuwah ka, mak. So, aneuk bapak nyan mak jak kalon. Aneuk ureueng paleng kaya lam gampông nyan. Juragan. Nyoe paleng gasien. Yue kalon aneuk ureueng paleng kaya, ban jideungoe lé mak, ban geudeungoe lé mak aneuk nyan yue kalon, ilap lambung mak ai. Ikheun lé mak ai. Hanjeuet nyang laén, neuk, hanjeuet nyang laén. Bèk ngon nyan hanjeuet. Na aneuk makcik jih nyang bandua dayah ngon nyan tong jeuet, ilôn han mak, aneuk bang nyoe jeuet han lôn mak. Aneuk bak simpang han lôn mak, ilôn ngon nyan, meunyoe kon ngon nyan bèk lé mak peukawen lôn. Ya Allah, ya Tuhanku, peue nyang ngon nyan. Nak, dia orang kaya, nak, tanyoe ureueng gasien. Han trok reunong ngon tacot meutuwah, han trok reunyeun ngon taék. Nyan kaya. Ikheun lé aneuk, mak, kaya di donya, mak, di akhirat sama. Iji kaya di donya, mak, lam kubu singoh lhèe lapéh jih ija kapan sama ngon tanyoe. Sama jih. Hana jak mè bak sawét nyang meusibak jak pangke lam kuburan. Hana jak mè Honda, moto nyan jak peuduek lam kuburan jak pilek-pilek nyan hana. Sama, mak. Bak pandangan Allah kaya miskin itu sama. Dan tanyoe mak nyang gasien, bèk sabe brôk até keu ureueng kaya. Bèk sabe suudzan tanyoe keu ureueng kaya. Tanyoe tapeugah ureueng kaya nyan sombong, macam tu gajah guda. Tanyoe padahai leubeh bak nyan. Igob nyoe na sombong, na hareuta, tanyoe lheueh hana hareuta sombong lom kon. Hancô dah. Kadang mak meuanggap hana iteurimong, kadang ureueng nyang gleh até, putéh até iteurimong lôn mak. Mak ujoe jak kalon. Jeuet lah meunyoe ka lagèe nyan, mak jak kalon. Jak ju. Beurangkat. Hôi ayah, beurangkat ngon ayah. Ayah cit patéh ju kheun mak. Daripada enteuk malam. Meunyoe talawan daripada enteuk. Engkau hancô cit tanyoe. Mè keu watèe nyan, tanyoe ureueng hana kakak jak meujamè rumoh ureueng kaya, mè saka sikilo ruti bonbon saboh. Mangko alang na. Trok keunan geutok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Oh, makcik, piôh makcik." "Gèt, Bu." "Makcik ék rumoh?" "Jeuet, Bu. Nyoe na biôk." "Mak keupeue makcik?" "Nyoe, nyoe, ikheun cok." Walaupun kaya icok cit saka sikilo ah. Teuingat cit latih teungoh beungoh hana payah bloe. Duek. Deka kai peuduek. Peue ka jeuet ngon kadang peue? Ya Allah, ya Tuhanku. Jiôh that itron daripada peue nyang tatarget. Jumlah seudeukah malam nyoe, ibu bapak, berjumlah 1.538.500 ho soe jok, oh. Pian na masalah nyan nyang na. Kadang cit kon 500 jok 10.500. Nanti peugah jih bunoe. 1.538.500. Oh, bahasa Indonesia mah. Alah. 1.538.500. Alhamdulillah. Ya Allah, nyang jok seudeukah malam nyoe, ya Allah, beuneupeusaho ngon Rasulullah dalam syurga Firdaus singoh di akhirat. Amin. Nyang hana jok. Hui. Nyang hana jok neupeusaho ngon ureueng nyang jok singoh di akhirat, ya Allah. Amin. Oh, mangat awak Teungku, awak hana jok, Teungku. Meusaho mangat kamoe nyang jok, na le dak jok 2.000. 2.000 pih sibu. Syurga Firdaus lom. Sing dong. Nah. Oh, tak lé. Tamong ureueng nyoe bunoe lam rumoh, meunan trok lam rumoh, aleue granit. Deuh takalon tanyoe lam nyan, mak ai ka teuingat, ai jeuet tameulôh tanyoe bak aleue. Hantom takalon. Duek. Lheueh yue duek, hai inoe keuh. Duek ureueng kaya ngon ureueng tanyoe hana beda, kakak. Cit beda. Bak duek untông beda. Maka meunyoe jak bak warong, cara duek ngon kalon beda. Nyoe kalon, kalon, contoh, contoh, contoh. Hana cara laén untuk kuduek. Nyoe keuh nyoe cara laén hana. Hék kupikir-pikir cara lôn beubeusa kuduek kiban cara. Nyoe keuh nyoe cara, cara. Kuboh contoh ilée. Nyoe kalon, cuba kalon keunoe, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Keumaah, Bu. Nyoe meunyoe duek lagée nyoe, kaya beugasien. Nyoe lôn pulang pike bak awak nyoe. Nyoe duek lagée nyoe, kaya beugasien. Ya. Nyoe saboh teuk. Meunyoe duek lagée nyoe. Nyoe kaya beugasien. Nyoe ureueng na. Lheuh peue pike, lheuh nèk pike, ya. Mat lé ulèe sigoe-goe. Dak, itu. Bak duek tau. Nyoe adik-adik ingat, boh. Nyoe adik-adik, abang-abang, ibu-ibu. Meunyoe tajak rumoh syedara tanyoe, nyoe meunyoe tajak rumoh syedara tanyoe nyang kureueng mampu, meunyoe geubeuôt ie, ie kupi, ie teh, ie peue mantong nyang geubeuôt, usahakan peuhabéh ie nyan. Peuhabéh ie. Meunyoe geubeuôt ie kupi, peuhabéh. Jeuet. Lôn keunong lambung teungku, peuhabéh ju ilèe, enteuk tapike keu lambung. Enteuk tapike keu lambung. Peuhabéh. Pakon? Karena ureueng syedara tanyoe nyang kureueng mampu nyan meunyoe tapeuhabéh ie kupi atau ie teh nyang geupeuduek, seunang that até geuh nyan. Seunang that até geuh nyan. Tapi meunyoe geubeuôt bu, geuboh teumon bu, ingat beugèt, bèk peuhabéh. Bèk tacawoe ban saboh nyan tawot laju. Kadang gob hana ipajoh bu lom, ipeutimang tanyoe jamé. Boh manok meunyoe na dua boh, siblah cok, bèk ban dua boh tapeutron. Nyoe geulanteue na ni. Nyan jih. Kemudian nyang keudua, meunyoe tajak meujamé rumoh ureueng kaya, nyoe ingat. Jaga droe biu, bèk deuh that. Meunyoe tajak meujamé rumoh ureueng kaya, meunyoe geubeuôt ie kon, ie rumoh ureueng kaya kon beda-beda. Nyang hantom-hantom takalon nyoe, glah pih lagak-lagak awak, nyang geunteng ki ie nyang lagèe nyoe glah, lagèe nyoe, lagak-lagak glah, nyang hantom-hantom takalon. Na nyang tangke dua boh lagèe dot aneuk miet nyan na. Nyan dai mangat geubeuôt, ingat beugèt dek kakak, bèk peuhabéh nyoe kakak, bèk peuhabéh. Tinggai biu. Hana siteungoh iyup siteungoh kadang oh mangat that. Bismillahirrahmanirrahim. Mantong takalon u ma u, nyan tom lôn kalon ie model lagèe nyoe peue ie kadang. Coklat na, putéh na, pink na, susu na, dumpeue na, mangat kadang peue hana, ya Allah. Ie dadeh peue ie janeng. Bismillahirrahmanirrahim. Pap tajép umak mangat that. Babah cit han lheueh tarék. Bungoh, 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 tarék nyoe. Bèk enteuk ban mangat bungoh, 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 bèk lagèe nyan. Bèk deuh that, walaupun nyoe hantom tajép. Tanyoe pada peutimang cit tanyoe. Pada peutimang cit kakak, pada peutimang cit. Bèk deuh that. Nah. Mangat yo. Nyet. Mangat. Ha, geuh nyan. Pokok tinggai. Bèk habéh, tinggai. Nyan. Tinggai. Bèk deuh that. Dah? Ureueng tuha nyoe duek nyoe. Ayah duek blah nyoe, mak duek blah nyoe, ayah duek blah nyoe, mak aneuk inong nyan duek blah nyoe, ayah inong duek blah nyoe, nyan. Ka keuh, tanyong ju. Ah, jép ie makcik, gèt. Sang cit bak ayah nyan, bèk habéh. Bèk lagèe rumoh, keupeue nyang na. Peue makcik tujuan makcik jak keunoe? Geuh nyoe bu, kamoe na aneuk agam saboh woe dari dayah, baru 2 buleuen di rumoh. Ijih rencana keuneuk meukawen, keumudian jigalak keu aneuk ibu, aneuk ibu peukana ureueng teuka, alhamdulillah makcik. Gohlom na makcik. Alhamdulillah makcik. Mudah-mudahan aneuk tanyoe jodoh makcik, jodoh makcik. Ilôn makcik kon masalah-masalah jih kadang-kadang gob hayut jak meuli pinang aneuk lôn karena lôn ipeugah ureueng kaya makcik, padahai hana le Allah titipkan hareuta bak lôn. Na le. Ilôn hana kuteupeue, hana peureulèe lôn lakoe aneuk lôn na beukaya. Ilôn nyang peureulèe meulintèe lôn makcik jinoe kon, watèe deuk iteupeue mita bu, watèe seumayang iteupeue seumayang, watèe salah aneuk lôn iteupeue peurunoe nyang ka jeuet. Umak, cit cocok that ngon aneuk tanyoe, ikheun. Nyang keu nyan nyang lôn harap makcik, icukéh lé ayah, nyoe ka lheueh keu tanyoe, ka lheueh keu tanyoe. Tanyong ju. Padit jilamé. Jeuet kamoe pakat-pakat supaya bagah buet nyoe, bèk tapeutrép-peutrép, teungoh itamong angén, geuh nyan. Ha. Gèt, ka lheueh kamoe pakat-pakat makcik, jilamé aneuk kamoe hana le makcik, cuman seugeunggam mutiara. Mak ai bai deungoe seugeunggam mutiara dua goe teuk ilat lambung. Ayah rot likot jika cukéh, "Tajak woe jinoe, tajak woe jinoe." Bèk seugeunggam mutiara meusineuk hantom takalon. Nyan keu jilamé, gèt buet. Oke. Tapi mak ai meuteun that, inoe keu. Inong memang carông that.